Bonsoir. Mbola hipoida amin'ny vidéo le resaka nataony le colonel Patrick. Tegna oui, za fa navy nikoragna tamin'ny colonel Patrick marigny. Le problème ny colonel Patrick, izy impulsif. Possible marigny raha volagniny, resaka le karany. Mais alohany magnano accusation, mila misy comment dire ça, il y a des procédures à suivre. Tsy mila impulsif zegny anao, ty magnano karaha zegny, direct mila samborigny karaha zegny nataonanjy Rajoely baka. Azonareo zay. Après anao koa mivolagna le karany, kaza atao karany jiaby agnatin'ny fivolagnanao io. Exemple zao eto à la réunion volagniko zegny, azovy midétenir station service bijouterie jiaby mbola karany fô agnatin'ny gène-ndreo raha zegny, gène-tsika ndraiky atsika mila magnohitry, mila mandeha ambara migaka toaka, zegny problème-tsika. Azonareo zegny, tsy za tiagna abado atsika fa zegny le problème-tsika. Problème colonel Patrick volagniko aminareo zegny, izy impulsif, tsy miambigny izy, tu vois. Olo magnano enquête tsy tiany zegny, olo tout de suite magnano enquête tsy tiany zegny, mila tout de suite izy koa fa nivolagna mila aregna volagnanazy. C'est pas comme ça. Azonareo zegny. Atsika zao fa tsy fitondragna ananjy Rajoely volagniko aminareo zegny, tsy fitondragna ananjy Rajoely, atsika mifaniôva. Io mizy mivolagna resaka colonel Mikael volagniko zegny. Colonel Mikael, na ino raha volagninareo aminazy, il est juste. Za tsary nahita volagniko zegny fitondragna karaha nataon'ny colonel Mikael. Za tsary nahita, mbola tsy henoko nahita za. Depuis za teraka 1975, za tsary nahita. Olo tsotra volagniko aminareo zegny, olo tegna tsotra izy. Tsy za tia izy, tsy za misy solelaka fôtony tsisy raha azoko amin'ny colonel Mikael nareo zegny. Tsisy raha azoko ary za tsy mila raha feky. Azonareo, fa izy koa olo marigny, sarotro aminakahy mivolagna tsy marigny olo igny. Imaginez anareo volagniko zegny. Pendant 16 ans, atsika nampijalia ananjy Rajoely. Ary hitatsika maso fa, ary regnintsika koa fa i colonel Patrick ty, tsary ny kasiky anjy Rajoely. Azonareo zegny, izy amizay mivolagna resaka côtier andraiky merina. Tu vois, disone izy amizegny. Fôtony zavanareo agnatin'ny fitondragna. Firy merina, ary colonel Patrick zegny tsary nagnavakavaka. Iry mpanarivony merina, tu vois, namagna reo jiaby igny, tu vois, fa anao nagnisa nivolagna, anao niala toeragna, zegny anao nasaky nivolagna. Zegny tsy ma-crédible anao. Nagnino anao nahita raha zegny, tio anao tagnatin'ny fitondragna, nagnino tsy nivolagninao direct raha zegny? Tokony nivolagninao ne, tokony nambaranao olo, za hiala fitondragna ty, fôtony karaha zegny raha mandalo. Io anao crédible, za voalohany nivolagna aminao, nataonao niala, dikan'izay marigny raha volagninao. Aujourd'hui, anao fa niala, nadoson'ny colonel Mikael fôtony misy raha nataonao tsy nanjary tao. Zafo tsy volagna raha maro eto, eto volagniko, secret-nareo tsy andeha tout dévoileko eto, fa anao amizay niala place, io anao andeha ampiady zay merina andraiky côtier. Hitanao en publication nao fa misy magnasaza za, azao le magnasaza comme par hasard c'est des merina, tu vois, azao magnasaza comme par hasard c'est des merina. Zegny raha tadiavinareo, adipoky raha tadiavinareo ne, tu vois. En plus amizay zava, tsisy le merina zegny mandeha mi-contre anao, tsisy mivolagna fa tsy marigny raha zegny raha nataon'ny colonel Patrick, tsy mety. Olo jiaby pour anao, tu vois, parce que l'état central volagniko aminareo zegny, io mampiady atsika vahoaka malagasy. L'état central io mampiady atsika. Tant que mbola apetsaka io état central io, atsika tsy miaraka amin'ny état fédéral na décentralisation effective, mbola hiady fo atsika. Zegny volagniko amin'ny colonel Mikael, rasa ataova décentralisation, apitra volagniko zegny, isaka faritra conseiller. Non, adosoa les 4 conseillers. Adosoa.
Justement Isaac, alahelo ninazy, alahelo ninazy, tsy karaha zegny volaniko zegny, tsy karaha zegny mon kolo, anao maramila, tu anao mivolagna le karany jiaby, diffamation le raha ataonao mon colonel, diffamation, izy koa anao misy mariny porofonao io, fa naboakanao izy, nagnino tsy naboakanao direct le proof soit disant WhatsApp zay ty agnisany misy, déjà c'est pas bien déjà. Azonareo zegny za tsy tia volaniko zegny mandefa messagen'olo soit disant izy nagnano karaha ty, nagnano karaha ty, tu vois, aboniko amin'ny déjà tsy honnête zegny. Aminakahy manokana tsy honnête anao amizegny, dikan'zegny anao tsy mety agnambilagna secret zegny anao, tu vois, fôtony dévoilenao secretn'olo jiaby, tu vois, tsy mety zegny aminakahy manokana déjà. Aminakahy manokana za fa voa karaha zegny, misy maramila nivolagna tamina za tsy mila, déjà anao nagnaboaka secretny Joakim ty, za tsy koragna aminao, azonareo zegny, zegny koa anao mon colonel, anao mivolagna WhatsApp, mety inventegna raha jiaby zay. Justement Isaac, marigny raha volagninareo jiaby, marigny raha volagninao io, marigny raha volagninao, tu vois, maro zegny volaniko, atsika kazamiditsika amizegny volaniko, ampiady izy, place tadiaviny tsy nahazony, rano talohany izy fa karaha io, tokony tsy niaccepteny le place, hitany fa izy koa rô ka misy raha mandalo karaha io, moi j'accepte pas la place, tu vois, anareo mivolagna karan'zay, zegny volaniko aminareo, là où le karany passe, raha ataondreo eto exemple anareo station service jiaby nindreo, raha jiaby indreo, ireo fa agnatin'ny gène indreo ne karaha io, misy ny tsara misy ny ratsy, fa ka aza atao karany jiaby ataonao dans le même sac mon colonel, tu vois, tsy mety karaha igny, karaha tsika zio merina jiaby andeha ataotsika dans le même sac, côtier jiaby ataotsika dans le même sac, vazaha jiaby ataotsika dans le même sac, non c'est pas comme ça, tu vois, misy ola-dala fo agnatin'ny karazan'olo, ça c'est automatique ça, tu vois, tsy voatery. Za zegny non moi hitanao zava nalefako photonay, zaho nikoragna tamin'ny colonel Mikael Patrick, za tsy avanda aminareo fa firy koragnanay, mais tsy abogniko ato le resakanay, tsy abogniko ato raha nataony, tsy abogniko ato ino raha non, azonareo zegny, zegny amizay za mivolagna aminareo, ny haiko, tu vois, colonel Patrick very place izy, tokony nangataka place hafa izy, fa izy koa colonel Mikael volaniko, iarrêté anao mon colonel Patrick, anao fa ela nahazony, tsisy harcèlement zegny, zany alohany vidéonao voalohany zany que nike colonel Mikael, volaniko ino raha mandalo mon colonel, non volagnay anao za tsisy harcèlement zegny, mais aujourd'hui anao koa arrêté-ndreo, c'est normal fôtony anao nagnano diffamation, tu vois. Dans la loi, tu peux être arrêté parce que tu as fait anao ni inventé raha. Tokony nambelanao. Franchement, anao agnisany za tegna déçu mare aminao colonel Patrick. C'est vrai, za tegna déçu mare, tu vois? Tegna déçu mare anao. Anao zio anao koa nahita le magnano malfaiteur volagninao raha jiaby zegny. Tu te rends compte? Il faut pas il faut reculer d'abord. Avant de dire quoi que ce soit, il faut reculer d'un pas et réfléchir. Réfléchir d'abord avant de divulguer des fausses informations comme ça. Tsy mety mon colonel, entre maramila zegny tsy mety, tu vois. Tanao colonel Mikael, izy tsara nankaratsy anao, izy tsara nankaratsy anao. Non, par rapport amin'ny vidéo nataon'ny colonel Patrick igny fo izy ty, iza fa nagnano maraindraigny igny fa par rapport amin'ny vidéo nataony ty fo ahitseko hely, haiko izy impulsif colonel Patrick, tegna impulsif mare izy, za mivolagna aminareo zegny izy tout de suite mila, tu vois, exemple anao zio ny accusen'olo, izy tout de suite izy mila mivolagna fa arrêtenareo olo ty, tsy raha karaha zegny, mila procédure antsendriky, anao nivolagna fa le karany malfaiteur nagnano blanchiment, nagnano raha tsy haiko ino, tu vois, et jusqu'à montrer an'olo andeha zahavanao, prix montre an'olo, c'est la jalousie pure aminakahy zegny, aminakahy manokana, tu vois, zegny vidéo nakahy tsy ataoko lava izy ty fa
Tegna mon colonel, il faut réfléchir. Zegny faut volaniko réfléchir. Anareo maramila koa karaha zegny. Anareo général aby io. Izy koa mety alamina le raha. Fôtony imagine l'armée izy io roboka. Imagine l'armée. Zegny volaniko surtout anareo lehibe ny surtout nareo généraux alamina anareo raha ty fa tegna mampiady olo raha nataony colonel Patrick, tegna mampiady atsika malagasy. Atsika io araiky fô volaniko zegny. Atsika io araiky. Anareo mivolagna misy magnasa zaho, za ndraiky tsy mijery volaniko. Tsy mahafaty za zegny. Et c'est pas la fin du monde comme on dit. Asanareo tsy mahafaty za fôtony olo magnasa zegny fa lana argument ne. Du coup, frustré rô andeha agnasa, mais za mivolagna aminareo zegny, za tsy agnasanareo, ary za tsy miforcer anareo mizaha vidéonaka, mahay maro fô anareo mizaha, donc za tsy forceko anareo, fa ninaka fo, zegny volaniko, za nikoragna en personne amin'ny colonel Patrick, za tahiavoloha, nikoragna en personne, za nahita izy, maro resaka nataonay, zegny volaniko, il faut pas sauter tout de suite. Izy koa anao maregny raha, mais il faut analyser. Io amizay anao mavita mivolagna, io anao mavita mikoragna tsara. Fa dans chaque truc comme ça, il y a des procédures à suivre. Talohan'ny radio tsisy procédure. Anao koa fa nagnano raha samboriny direct alohany anao mipasse tribunal. Tsisy enquête direct ataony. Non, zegny tsy mety. Zegny tsy mety azafady aminareo. Izy koa zegny maro olo agnatin'ny prison. Fôtony za zio mivolagna fa rehano ty nagnano blanchiment d'argent. Tout de suite arrêtena izy. Non, tsy karaha zegny. Tsy karaha zegny mon colonel. Zegny volaniko, atsika mila milamigny. Atsika io gasa raiky fô atsika. Gasa raiky fô atsika io. Atsika tsy mila miady volaniko zegny. Zegny en tant que maramila mon colonel, tsy ne elo fô fa normalement il y a toujours un moyen de raisonner. Alohan'ny raha ty andeha lavitra zegny volaniko, io tsisy adiny merina andeha coacher zegny. Adika zio ampandroso Madagasikara. Le merina andeha coacher, on est tous pareils. Tsy miexiste feky zegny zio. Fôtony fa firy merina nanambady coacher, firy coacher manambady merina. Ça n'existe pas chez moi. Azonareo zegny. Mais c'est pas grave, même rô tsy tiatsika, tiavatsika fô rô. Naka karaha zegny fô. Zegny misy magnasa tsy maro, mais volagnintsika fô ndraiky izy. Bon, zegny vidéonaka tsy ataoko ela fa misy vahiny zato. Merci anareo jiaby.